Bagi Bapak Ibu yang mungkin merasa kunci sepeda motornya tinggal di sepeda motor, kami harapkan boleh mengambilnya di ruang konsistor. Shalom, Horas Madihita, Panggula Nihuria GMI Jemaat Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan, Pasahaton Mauliate Tusude Hita Naro Marminggu di Sadarion. Di Minggu Naro, Rap Hita Toktong berbahasa Indonesia pukul 8 WIB, Dohot berbahasa Batak pukul 10 Sadawib. Tuhata namandongani hita Mauliate. Tamulai ma parminggota taparade marohata martang yang mahita di bagasan rohata. Amin. Rim mahita jongjong ta endehon Yesus sai ingani. Magoi, jala mulak buanoku natar depari, jala lilitaku do nama bugangi, jala pargogoku namar sahiti, alai anggona mokmoki dohot nagogoi, siaponoku do, ausad diri tahe, marmaasa marhite-hite uhum. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar anakna Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, natu mau palangit dohot tanoon, sai di pasaor hon madame natu tondi tabe. Amen. Jongjong dope hita maredesia nomor 272 ayat sada dohot 2. Ingat
Tangiyang Panidangyon. Ale amanami na di Banua Gijang, na mano pahami sian holong ni roham, na mangaramoti hami marhite-hite holong mi, jalana patauhon hami di bagasan holong ni roham, mardongan haserepon ni roha, kupar hatopot hami do nasohu haholongi hami ho, siana saroha, tondi, pikiran dohot gogonami, jala dongani pedang haholongi hami, songon pakaholong ni Kristus di hami, namian dongolum di bagasan tondi nami, tulak hami doi marhite-hite pangalahonami, kutulak hami do tondim, dang huradoti hami lomo ni roham, IPC sama nasadosa nahula hami, urupi mahami paturehon pangalahonami, jala di bagasan panogunoguon di tondim mahami, di sude ulaon nanaing ulaon nami tujuluanon, asa gabe patar di bagasan hami, dohot di bagasan saluhut halak, hamuliaon ni panopayommu, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Hohom mahita martangiang di bagasan roha, amin. Hata si patogar tondi Hosea onom ayat 3, sai mananda mahita, sai ringgas mahita mangiahi parbinotoan di Jahoba, tudoson buhasia ngarido, sitong ni habibistarna, jala sairo narodo ibana songon udan tuhita, songon udan nene nama mornohi tanoi, martangiang mahita tangiang alea manami. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinorbadia magoarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa nidongan amar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ai hodo napuna harajaon, dohot hagogoon, rohut asangapon, rodi saliling lelengna. Amen. Responsoria manang majaha marsialus halusan, sian pesalmen 20 tolu, ayat sada sahat rodi onom, terima hita jongjong. Jahoba dosi parmahan au, dang tagamon hurangan au. Di patau doau ucapalan akan alomak, di togu-togu doau di lapong aik hasongan. Di pasabam dorohaku, di togu doau di dalan hati goran alani goarnai. Ainau pe mardalan au di lura lingkungan ni hamatean, dang buhabiari parmaran, ai ho demen-demen niau, tukot ho dodohot batahim mengaku diau. Hodo manutup meja di joloku, maradopon akamusuku, dimiahi hodo uluku, suk-suk do panginumaki, rapi tamajaha. Tongon tahe dengan basa dohot nasi di roha manginuti kau, salile ngau mangolu. Jalan umula kau, musukam bagas di Jahoba, salile ngelilingna. Tak endehon sangap madi ama. Porseaon di sandok portibion, tahati dakon maha porseota,
Rap mandok mahita. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopa langit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siantondi porbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang, jala ditanom. Dungi mulak mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul di siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani. Di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amen. Hudul mahamu. Patujolo jamita manang epistel, sian sada Johannes tolu, ayat 10 onom sahat rodi 24. Ujahama di bagasan goar ni Yesus Kristus. Sianodo tatada haholongon ni roha. Sian ibana do mangalehon hosana humokok hita. Hitape tamado talehon hosata humokok dongata. Molo adong paradongan di tanoon, ia diida hurangan donganna, gabe diisu hate-hatena marodopon halaki, tung songo dia ma mian holong ni rohani debata di bagasan ibana, hamu aka anaha, unang ma hatata dohot dilata maka holongi, naeng ma marhite-hite pambahenan dohot hasitongan, disima boto ota, paboa sian hasitongan hita, jala tapapos rohata di jolona. Molo disol-soli rohata hita, ubal gado debata sian rohata, jala diboto saluhutna. Hamu aka haholongan, molo so disol-soli rohata hita, marhiras ni roha do hita maradopon debata. Jadi manang AHP tapangido, jala ota dosian ibana. Ala taradoti patikna, jala taula lomo ni rohana. Odo patikna, naing porsea hita digoar ni anakna Yesus Kristus. Huhut masih haholongan, songon naung tinonahon na itu hita. Siradoti patikna, ido namian di bagasan ibana, jala debata di bagasan ibana. Jala sianodo taboto, naung mian ibana di bagasan hita. Sian tondii na nilehon nai tu hita. Songoni masahatna, martua ma aka na UBG hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Tapasahat ma peleata, marede hita, sian nomor 282 ayat sada dohot tolu. Ah
tabegema tikting di huriata. Shalom. Tikting manang buah-buah di Huriata, Nabarjolo, Selasa tanggal 27 April 2020 sada, di Patu Pado pertanyaan sektor IMA, sektor Kampung Anggrung, Medan Baru Sada, Medan Baru 2, Padang Bulan Sada, Dohok Sesi Kambing di Gerejaon, masuk pukul 10 waluib. Hari Rabu tanggal 20 April 2020 sada di Patupa pertanyaan sektor IMA sektor Ayahanda, Medan Kota, Padang Bulan 2, Sekip Seyagul, Setia Budi, Padang Bulan Tolu, Dohok Sidorame Glugur di Huriat Taon, masuk pukul 10 waluib. Kamis tanggal 20 April 2020 sada Songon Nasomal di Patupa pertanyaan PWMI, Dohok pertanyaan P2MI di Gereja Taon, PWMI masuk pukul 10.06, P2MI masuk pukul 10 siang. Jumat tanggal 30 April 2020 sada di Patupa sermon LSCLS do majelis di Gereja masuk pukul 10 waluib. Sabtu tanggal 1 Mei 2020 sada kelas katekisasi di Patupa via Zoom IMA dimulai pukul 10 wib. Pertanyaan P3MI di Patupa di Gereja masuk pukul 10 siawib. Minggu tanggal 2 Mei 2020 sada di Minggu Naneng Ro Songon Nasomal tapasaha ma peliata lau masuk tu Gerejaon. Damang dainang akar ruas di Huriata nama ulang tahun Pardonga Saripeon. IMA tanggal 25 April sahat tu tanggal 1 Mei 2020 sada adong onom keluarga. Akar ruas ni Huriata nama ulang tahun hari hatu tubuh IMA tanggal 25 April sahat tu tanggal 1 Mei 2020 sada godangna 20 tolu halak. Songonoma di dok tuhata tu sudia ka ruas nama ulang tahun miar bida jahoba mangudut ari-ari ale jepek do anggo akka tahun ni perjahat. Keluarga besar Gemi Kasih Karunia Jalan Hang Tuah nomor 2 Medan, pasahaton selamat ulang tahun, Gajang mau murmuna hipas jalago lasni roha mahamu toktong, Tuhata Yesus Kristus mama sumasuhamu. Ruas na baru na masuk tu Huriat Taun. Nunga gabe ruas nago di Huriat Taun Gemi Kasih Karunia, Imana Rosian Gemi Berangir, Distrik Pitu, Wilayah Sada. IMA keluarga Chris Fernando Siahan SE, Rosiana Sentaria Tampu Bolon SE, Dohok Sada Danak Boru, IMA Michelle Salomita Boru Siahan. Nasida tinggal di Jalan Menteng Pitu, Gang Garuda nomor 10 Sada Medan, nah masuk tu sektor Medan Kota. Dung sidungan non jamita asa mangaradi nasidano tujulu. Tikting naung marbagas. Nunga majalo pasu-pasu perbagaso ma Lydia Meitasari Silitonga, Boru Niamata Juni Palma Silitonga nahinan, Tubuh ni Inata Sinar Rosliana Sihobing nahinan, Ruas ni Gemi Kasih Karunia sektor Ayahanda, Dohot Orwana, Iron Epanli Hutagalung, Anak Niamata Pandu Hutagalung nahinan, Tubuh ni Inata Normauli Silitonga, Ruas ni Gereja Penyebaran Injil Sitahuis, Kabupaten Tapanuli Tengah, di hari Sabtu tanggal 24 April 2020 sada, pukul 10 WIB di Gereja Penyebaran Injil Sitahuis, Kabupaten Tapanuli Tengah. Titing paduahon lahu marbagas, naeng majalo pasu-pasu perbagasoma, Daniel Niko Tohap Simanjuntak ST, Anak Niamata Hondorisman Simanjuntak SE, Tubuh ni Inata LS Doktoranda, Luminggom Boru Simamora MSIAK, Ruas ni Gemi Kasih Karunia sektor Padang Bulan Sada, Dohot Orwana,
Hilda Roma Uli Borusiahan Esosio, Boru Neamata Doktorandus Pascal Marudut Gabe Siahan Nahinan, Tubuni Natah Dalia Seret Maria Borusimatupang Eskep, Ruas ni GKI Pengadilan Bogor. Nanaing di Patupa di hari Sabtu tanggal 1 Mei 2020 sada, pukul siawip di Gemi Kasih Karunia, Jalan Hang Tuah nomor 2 Medanum. Tikting Paduahon Laumar Bagas, Enrico Indrawati Lubis SE anak Neamata P. Lubis Tubuni Nata R. Boru Panggabean. Ruas ni Gemi Kasih Karunia Sektor Setiabudi Padang Bulan Tolu. Dohot Orwana Heni Yeni Rafika Boru Sinaga SE, Boru Neamata Andi N. Sinaga Limbun Hui, Tubuni Nata Mardiana Napitupulu, Ruas ni HKBP Nauli Resort Serampa, Nanaing di Patupa di hari Sabtu, tanggal 1 Mei 2020 sada, pukul 10 WIB di Gereja HKBP Bethesda, Jalan Seasahan Medan. Nama ragamu bui mata jahadi bule titabi. Songoni mah sahat nitikting manang buah-buah di huriata, tapasada marohata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nami namarhabangso di Banua Gijang, nang huso bahami di bagasan kuarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Puji-pujia do hasangapon mardongan mauleate mahu pasawat kami tujolom, di siala asini roham dohot denggan ni basam, na saya toktong mangaramoti hami, sia nari-ari nasalpu sahat tuari sadarion. Ale Tuhan debata nami, toktong dohami pasaton hamolete oni rohanami tuadu pamu, ala asini roham dohot denggan ni basam do Tuhan, boy tolhas hami sian inganan nami be, sahat tu bagas coromon. Nunga marpungu behami di bagas coromon ale Tuhan, pasahaton soba nami puji-pujian nami, laho pasangapong kuar munda badiai, marhite ede puji-pujian nami tuho, tangiang ele-ele dohot pangiduan nami tuho, dohot hatam ale Tuhan, naneng nani pasahat ni naposom, di tikion. Jalo ngai sudi Tuhan, imana boy hupasahat tujolo male Tuhan, sobado puji-pujian namion, asa toktong marsangap jala marmulia ho ale Tuhan. Ale Tuhan, datama kami mangido si pangidon nami tujolom, di siala godang ni dosa pangaleson nami, dohot di panguluon nami, jumulo may sesa Tuhan dosa do pangaleson nami, asa tama kami marpangiduat tuado pamu, jala unang asa mangabati ak kapaso-paso nanang pasahatomu, di hari-hari na mangihut. Ale Tuhan, hubuok kami di tangiang nami, imana masa di negara namion, dohok di Sudelia Pertibion, ima pandemi COVID-10 sia. Nungelu bisa tahun pandemi COVID-on, sahat tu sadarion. Alai, alasai marhapurusat tuhau, dohami ale Tuhan, gabi margogo jala buai husal puihami situasi nama saun, jala pos rohanami naikot salpu do pandemi COVID-on, ale Tuhan. Ale Tuhan hubuak kami di tangiang nami, sude akan naposom namangulahon jala makobasi huriami imah di wilayah sada, wilayah 2, wilayah pengembangan, dohot nama kobasi di huria namion, Gemi Kasih Karunia, abang padita nami dohot keluarga, inang padita nami dohot keluarga, napos dorohan nami Tuhan, nasai toktong pasu-pasumu do bisude gulmit ningulu nasida. Ale Tuhan, hubuak kami do di tangiang nami, sude akar ruas, do akan napasi dohot, namangulahot do nama kubasi huriamon, ima LS, CLS, majelis, do sude seksi, P2MI, PWMI, P3MI, sekolah minggu, asa toktong ale Tuhan pasatomu pasu-pasum, asa marsadani roha kami mangulahon sude program ni huriamon, di bagasan sadani roha, dohot di bagasan las ni roha. Ale Tuhan hubuak kami di tangiang nami, sude kasihol ni ruas di huriamon, ima kaya na komu na mga luluy karejo,
Dohot nasihol majalo pasu-pasu marhite dana di tonga-tonga keluarga nasida. Napos don rohanami ale Tuhan, saya tok-tok kami marngido martangi yang tuho, sian sude holong doho asini roham. Napa sauton sihol ni rohana sida, asa tok-tong marlas ni rohana sida mamuji pasanga poko ale Tuhan. Ale Tuhan hubo kami di tangyang nami, imaru sude ruas di huriamon na di bagasat parsahiton, dohot na digali ni pamatang. Tok-tong dohu pasatami na sida tuho ale Tuhan. Asa pasu-pasu masude marhite-hite pangubation, naung diulaho nakasude keluarga nasida, asa gabe haroro ni hahipaso doho hama malung niya kasahit, jala boy rapami tu bagas di jorom mamuji do pangasapo, pasangapo ale Tuhan, diari-ari namangimu. Ale Tuhan, nunga hupapung hami sian nahu calo hami siako, lau pasahat hami tuhuriamon, imi apelian nami, saya pasu-pasu mayale Tuhan, lao dipakai mangulahon sude na hobar di huriamon, lao pati buhol harajaun di portibion. Saya pasu-pasu masude Tuhan akar ruasmon, asa toktong hami sude Tuhan, pasahaton sude aka pasu-pasu mangurupi di sude ulau nanek kulahami na perlu di huriamon. Ale Tuhan satokin naik di pasahat na posom masyak katami, di tonga-tonga namion, pargugui mahami ale Tuhan, asabuhi huat tusihami hatami, jalabuhi hulahami hatami, digano pari ari-ari nami, di nasa gulmi ingulu nami, jala pargugui ma Tuhan, naposomi, asa margugui bana Tuhan pasahaton hatami, naksongoni ditiki sude di ulaon nalau mangulahon, nahobar tuhuriamon ali Tuhan. Jalo ma Tuhan, tangiang doh ele-ele namion, marhite-hite guarni anak munasa sadai Tuhan Yesus Kristus si palua hami, jala si hokopami, martangia kami tuho. Amin. Laho manomonomu hatani tuhata, tapuji matuhata marede mahita sia nomor 225 ayat sada dohot ayat tolu rim mahita jongjong. Tapasada rohata mertangiak kita. Puji-pujian dohot mauliate di sobahon rohanami tua dopan wale Tuhan. Di siala asi dohot tolong ni roham, natotong menugu-nugu, mengaramoti huhut memasu-masu pernguluan nami. Bui hami merhai pason madalanya ketikina nilehonmu. Mauliate diho ale debata. Puji-pujian dohot hamuliaon madikuarmu. Jala ditikyon
dinaruh kami tu bagas corom memuji pasangapon guarna hut naing manangion hatam asa jumulong perbadiai kami ale debata asa tamaha media dopan mujala terbaik kami mencalok hatam jalabain mahatami nagabe sulu di dalam nami nagulab jala tukut di dalam nami naladit asa tu dia behami mangalaka totong ditorangi hatami dipele Tuhan pakulingi mahami merhiti hatam rohot kodim menunga radi hami manangi hosa jalan apa sompe dinalau pasahaton perbadiai jala pargugui jalo matang yang nami di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus. Amin. Shalom marihita salutna horas kata ni debata nagabe turpuk jamita di mingguta sadarion imana tersurat di ulau ni apostel bid 24 ayat 5 satu ayat 12 songonon maridok hujaha di bagas guarni Tuhatta Yesus Kristus alai ditorang ni arinai merpunguma di Jerusalem akka pangituai nang akka situa rudi akka siboto surat rab dohot si Hanas situa ni malimi dohot si Kayapas si Johannes dohot si Alexander rudi sude si solhot ni situa ni malimi jadi di pajongjong ma nasida tutonga-tonga di pamanat ma gugu ni ise manang goar ni ise di pangasahok kamu patupahoni dungi gokton di porbadia ma si Petrus di dokma tunasida hamu akan sangat ni bangsoon jala pangituai molopola takasan hami sadarion alani denggan basai na tusada halak nahasitan manang marhite sian ise ibana malum boto hamuma saluhutna rudi sude bangso Israel jongjong pehalakon hisar di jolomuna sadok marhite-hite goar ni Yesus Kristus nasian Nasaretido na pinarsilak komuna na pinangulu ni debatang sian na mate ibana do batu na binolokkon ni hamu akka padebagasi naunggabe batu parsuhi-suhi asadang adong haluaon di bagasan manangise na asing aidang adong goar na asing ditorong ni langit dilehon tu jolma parhitiatta tu haluaon amen ido sahatna dihamu amanami na namin na hinahulungan hatani debata naong tabigi jalananaeng si pahusor-husorot ta di bagasan rohan ng pikiratta imang taringot tu ulaw ni apostel ya tema di minggutta sa dereon ima goar Jesus si Pangulo dihamu amanami na nami mulo tabereng lapatan ni goar ima hata untuk maju sa dahalak
baru napaduahon pangkat, baru namangihut berita haulion manang hasangapon jalamolo tabereng manang tabaroahon di tradisi ni halak Batak mangalehon guar na perjulu di sidi dok lapatanna asadong guar si pajujuun na paduahon tadda hadirion manang tadda pangalaho. Jadi si holdo rohani halak molo di leon goar di leon natoras na goar tu ya nakonna sesuai tu goarima di parsita pangalahoni ya nakonna. Molo di goar misalnya si tua, kalau bahasa Indonesia bahagia, di parsita natoras nama dung magudang imana asa mabuat tua. Jadi sumuni do pakirimu ni akan natoras molo mangaleo nakagoar tua ya nakonna. Kadung do deba tradisi ni akka suku molo songon di suku Karo sesuai tu situasi sesuai tu ulaon di tiki mana mangulaon na manangahan na di camana sesuai tu sima di leon warna gabe parningo tamai di mana turihonon na may muse tu akenakon na di tiki songonod do huula uben hubay guarmo alay molo tabereng lapatan ni guar sian Bibel manang sian Alkitab manang nagabe tradisi di halak Yahudi mulu di leon sedaguar tuak kaya nakon ima tada pakirimon ni orang tua tuya nakon arong donian kembiri pandakaning tu kita halak patah makirim ma orang tua nai asa songon guarnai madibuani mana di parnguluan na subut haduan dungin apa duahon tangiang ni natorasna tuyanakon baru nabatuluhon paingoton pengalaman ni natorasna ditiki parsorang ni anak konai. Jadi dia mua manami nanami na hinalongan Yesus di merlapata doa kaguar na tersurat di hatani de mata multa bereng Bibel ibabua do si lapatanda nang songoni do guar ni Yesus di babua de bata do marhita hita suru-suruan di dokma tu si Joseph bae magoar ni mana Yesus namar lapata mai de batasi palua hita. Jadi dang sebarangan namang inang di bata mabaik goar Yesus. Jala goari goar si palua dang adong goar nau tibbo jala nau sangat sian goar ni Tuhan Yesus. Sudah goar ni akajol manadong di Portibion. Di sebenarnya dang buih hita neang roha memakai guarni Tuhan Yesus ala guarna marsangap doi guarna marmulia doi jala guarna margugu dia mua manami nanami na hinahulungan mulak mahita tuturpug jamita nak kaning inatajaha jala tapayutihut dina di pamalum si Petrus sadahalak napapang titik kinalao na sida tubagas joro ni debata dibereng ma dijuluni harbangan joroi sada napapang
didok ma tuibana ay ngadong perak manang sere di hami alay udok matuho marhite guarni Tuhan Yesus malum maho jala setok kinima jong imana malum bui jong bui merdalag doho marika. Jadi dia mo manami na inaulungan ulaw na denggad do na niulahon ni apostoli. Di na mangurupi halak na marsahit. Alay latedo rohani akka situa si boto surat dohot akka situa malimi. Jadi adong do istilah di hami molotiki di lebebe tu manginang tidok S4 tadi boto hamude ti senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Tidak ngaruk kasoan. Jadi dina lebih pemalum si Petrus napa pangi di juma nasida jala di pamasuk turungan dungi dibuang ba tu pengadilan agama Yahudi. Jala ditakasi di sukun nasida ciseani gogo ni ise manang gowar ni ise dipakai hamu patu pahoni. Sebenarnya di botong nasida itu Tuhan Yesus. Ay nasida do mapersilak ko ni. Alay dung mate Tuhan Yesus diripu nasida mamate sude akka haporseaon na mangingut ni mana. Ternyata dung mate Tuhan Yesus dungi bakit hehe jala naik tu banua gijang. Justru lamu tarbarita do guarni Tuhan Yesus. Dia kasih sianna belamu mergogo lamu girgir mabaritahon barita taringot tu Yesus. Anggo dimulanay dung mate Tuhan Yesus bahkan dikinahehe peimana sian hamatean ganggu do perohana sida jala mabiar maka tahon isi Tuhan Yesus. Alay dung roto di porbadia tangadong beroha biar di nasida mabari tahun barita nauli taringot tu Yesus si paluai. Yala di julun yak kasih tua malimi pe di hatahon si Petrus do taringot tu Tuhan Yesus. Sebenarnya di dok nasida do ejol biasa-biasa do halakon. Dang songon nasida akan namalo akan napister jalan namar sikola. Di butuh nasida do latar belakang ni si Petrus. Si jaladek ke do nasida. Ade hamangina. Tang harong pasikolaan na. Alay buasa ma dia tusi jala di butuh suria akan tersurat sian pada narobi. Jala diingot ahana ni hatahon ni Tuhan Yesus. Isima pangurupion ni tod di porbadia na songgop tu nasida pabuahon aha nalao si hatahon nasida di julu ni akka jol manatorop. Jala idok Tuhan Yesus. Nakpola pikiri aha nalao si hatahon ommu. Molo sahak peho di julu ni akka pengadilan. Sahap ponon ni tod di porbadia do aha nalao si dohonommu ninda. Jala itu namasa di sahapot to di porbadia do aha nalau si hadaron ni si Petrus di juluniak ka pengadilan agama halak Yahudi. Jala di pabotoh ni mana do bahwa Yesus nani takku muna jala nani na pinamate muna alay nabakki muse jala hehe naik tu banua gijang guarna manahubari tahoni
Jaladang adong guar nau tibbo. Sen salut guar ni jolma na adong di portibion. Ninna nasida. Jadi di hamua manami nanami na hinahulungan. Ido nanidok ni hatani debatanak kaning di ayat 12. Sadang adong haluaon di bagasan manangise na asing. Edang adong guar na asing ditoro ni langit dilehon tu jolma parhitiatta tu haluaon. Jadi memang diari parpudi sugut sudeak ka jolma dah kan sudeak ka agama na adong di portibion ikon rotu adopan ni Tuhan Yesus. Jadi mertua mahita sebenarnya ala Tuhan Yesus Tuhatta tuibana hita porsea. Amin. Ala namang inang ngalangsuk kita merdebatahon Tuhan Yesus. Meribakon agama na asing. Aka agama silebat dobe di haporsea na sida. Ala hita nga langsung tutuhani. Jala dang songon na di pada narobi be hita ikon marhite akasitua. Di saluhut halak na porsea di dewata. Ngaboy langsung pasahaton pangidoan na pasahaton na nirohana tu debata marhite guarni Tuhan Yesus. Jala nangido di dok hatani debata manginang molo tabereng buku nabadia imana sinuratto ni Apostel Paulus tuhuria Filipi boy tabereng di Bibelta di biddu 2 Filipi biddu 2 ayat 10 dohon ayat 10 sada idok di si asa sobatu guar ni Yesus nasa ulu ni tot na di banua gijangi dohot na di tanoon nang na di toru ni tanoon jala asa nasa na marsuaro marhatopotan Yesus Kristus do Tuhan bain hasangapon ni debata ama. Jadi guar na badia guar na marsangap guar na marmulia do guar ni Tuhan Yesus molo porsea hita di guari pakiota maguari gabi guar na margugu jalan na marwaso. Amin. Palekot taha porsea do manginang dah. Tarsong na mga languba doi sa hirang petal languba alay morso porsea doi tadang adong marlapatan. Lesada pe uba generik ta alang molo tatangnya ko ta porsea malum nita di pargugoy di bata malum doi. Amin. Tidak mengenang. Ya di Kolose bidutulu pe ayat 10 pitu didok hatani debata rak majaha ita di Kolose tulu ayat 10 pitu rak maita majaha jala manang dihata manang dipabahenan saluhut mai marhite-hite guar ni Yesus hut madok mauliate tu debata ama marhite-hite imana. Jadi guar ni Yesus guar na marmulia guar na marsangap molo tabak ke guari marhite ha porsiaun margugu mai jala makorhon mujizat di permuluta. Jadi di hamua manami na namin na hinahulungan. Asa tapar porsea mahida tu debata alana tu Tuhan Yesus do di pasahat sude haguguun na adong di Banua Gijang na adong di Banua Tonga bahkan dan di Banua Toru. Mulupi adong haguguun di Portibion nung nga ditaluhon Yesus
Dan adong margogo bay dia dopan ni debata. Jala manangise halak na porseya tu Tuhan Yesus, na mamakai guar ni Tuhan Yesus, gabe monang may maralohon sa luhut akka gugu ni na adong di Portibion. Jadi do adong namasa di tiki Apostel Paulus pasaton berita nauli di huta Efesus na julu adong ma anak ni situa ni malim na margoar skewa pitu halak anak na jelau ulau niak kanak non tukang jampi molo di bahasa Batak di dok si pabali begu di bereng nasida di bege nasida masih Paulus boy pabali akatod di nahodarsian akka namar sahid bah iba do si Paulus onin narohana sida si utonod don dalan ni parhepengod donin narohana sida dangi ditiru nasida ma dipakai ma guar ni Yesus ahamay dok nasida mangasahun Yesus nabi nari tahun ni si Paulus hubabali hami ma hamu inna tutordi nahodari alai dia ma di dok tordi nahutadda do anggo Yesus si Paulus pe huboto do alayang gohamu isi dohamu ninna tuddin hodari matu anak ni si kewaw gabi digosa halak na disonggopi toddoy na hodari ma akka anak ni si kewaw sappe marsay mara na sida imadalan nagabelaw kelapatan na dia mua mananginang dang buhi ta sebarangan mamakai guar ni Tuhan Yesus apalagi dang porsea do pehita tu ibana dang margugui bahkan bui makorhon malapetaka alai mulo jolonung porsea hita tu ibana gabi margugu ma guari jala makorhon pasu-pasu dihita. Jadi dia mau manami na hinaulungan. Biasa doi di permuluan dihita na dong di Portibion mulo diakana mardongan. Bisa detik ya dong ma dua halak ama. Ia ama si A tabuar ma songoni naik membangun jabu ya dong dongan na margoar si B gudang pengalaman na gudang persauran na idok ma tu dongan non nang membangun jabu bah inna arong do diboto ho panglong na bagag alay buy attar utoro hargana inna bah arong dudong aku inna pos maroham lao maho tutok ko panglong na adong di hutaan di jalan on inna pabuah magwarhu dung di pabuarhu gwarhu lehonon naman dong moru arga na siyan sebenarnya lao may mana tu sih jala di pabuah mana magwar ni dongan non tohuma diorui ma arga sian arga na sebenarnya jadi dia mau mainang nahuruk di si pardonganon di Portibiope merlebado ate mainang apalagi mulo mardonga kita doh Tuhan Yesus jala guarnai guar namar sangat namar mulia lemu terpasu-pasu mahita amin jadi tahap percaya ma guarni Tuhan Yesus alana di dok Tuhan Yesus dohonok kumahamu dongakku ninna Tuhani jadi molo nung mardonga kita doh Tuhani
dan adong benatuk mangaraloho kita. Amin. Mauliati di holi di batas syala dengan di basam di syala hatam nong di patol haso di tonga-tonga di pumuan nami. Lepok kumay di bagasan roha nang pikiran nami. Jalo matang yang nami di bagasan gloria anak Tuhan Yesus. Amin. Hurian itu hata tu keluarga natajalo di bagasa tikyon amata Chris Fernando Syahan doho inata Rosiana Sentaria Tapubulun doho di anak kota Michelle Salamita asa maju tujulo amang do inang. Saudara yang kekasih, saudara telah mengaku imanmu kepada Yesus Kristus, serta menyerahkan diri untuk melayani Tuhan dalam gereja asalmu. Oleh sebab itu, ketika saudara-saudara sekarang datang, hendak bersekutu dengan jemaat ini, jadilah berkat, melakukan tugas dan tanggung jawab sebagai anggota jemaat sesuai Alkitab dan disiplin gereja Metodis. Jemaat ini mengucapkan selamat datang kepada saudara-saudara dan atas nama mereka kita menerima salam persaudaraan sebagaimana kita semua dipersatukan dalam iman dan persekutuan. Kami mendoakan semoga kita bertumbuh sama seperti Kristus, berbuah lebat di dalam segala pekerjaan yang baik dan bertambah-tambah di dalam pengenalan akan Allah demi Yesus Kristus Tuhan kita. Amin. Bukti persaudaraan kita, huriani Tuhan, ripita jongjong, kita katakan shalom 3 kali, Tuhan memberkati. Shalom, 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 Tuhan memberkati. Amin. Kami silakan duduk, Mang. Tapa ujung ma kebaktiata prima ita saluk na jongjong tidok hata ni debata kasadang adong haluaon di bagasan manangise na asing edang adong guar na asing di toru ni langit di lehot tu jolma parhitiata tu haluaon. Amin. Tapuji debata. Pasu-pasu nasian debata, saya di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan mahamu. Di pasod dakot Tuhan debata, mabuhina Tuhanmu jala asima rohana midamu. Di dopakon Tuhan debata, mabuhina Tuhanmu jala di pasaurhum madamena tutur di munabe. Amin.
juga katanya. Ingat pagawaan ni Jesus, oh hamon naman sa akin. Ay kuwan na si Pargono, Yesus nalojay. Ingat ba, Tuhan, si Pargono nalojay. Ingat ba, Ingat ma, goari, goar si pangulu.